Tuna khat leh gen leuleu ni na. Khat veve tak ciang a ka inn uh vot kei ci e. Bang hang vot lo i tam ci khawng zong thei na. Inn na vot loh ciang ahi zong, sat loh ciang ahi zong, a masa penpen a et ding pen thermostat hi photphot. Thermostat pen bel inn ah a sawl ahi ta ve. Hi na, i votsak nop leh zong hih pan a hia teng a gen, hih teng a gen ding, i satsak nop leh zong hih teng a gen ding hi. Tun tulaitakin a hih pen a khan a 79 hi na, setting i koih pen 77, a tunga hua neu ciuciau pen hi na, cool on kici ahih manin a AC hong pai laitak hi maw. Tua hi na, AC ki on cihna, a vot ki on, a vot pen kipaisak cihna hi photphot. Tua hi ciang hih teng a bel hoih hi ta. In hih thermostat i zawh tak ciang bang en ding hiam cih ciang cih leh, i huih i setpi ah, i setpi kipei hiam maw taw, i setpi ka cih tak ciang na air handler, inn sunga pangkapi ci mai ni, inn sunga huih a kizelh theih nading a pangkapi kipei zuahzuah hi na, tua pangkapi ah mei a pai hiam, tua pangkapi a kipei hiam cih tua a nihna en ding hi hang. In garage sung pai kik, pai kik neu lo ni. Ina, hih pen air handler hi na, hih teng a mei a pai le pai loh pen tun hiah, hih bel honsan ka koih hi na. A ging zong kiza hi manin mei a pai lam kithei. Tua hi na, hih teng a na i sep nop tak ciang a, a diakdiak a ko a bang pen filter pen hiah teng a om hi na. A filter i check kul maw. A filter khawng zong na na bing gawp thei, na na nin gawp thei, tua hi manin a. Inn pawlkhat ka aircon uh vot thei mahmah kei vaw ci na, a na khempeuh na sem na pen a filter uh pen na na laih ngei lo, inn a lei a kipan a kum khat val a filter laih ngei lo a om cip zong pawlkhat om thei na. Tua bing cip ahih manin a mihing bang dan hi leh, i nak a kihup cip, a kihum cip tawh kibang ahih manin a huih kham lo in a, tua manin a vot zo lo hi. In a tun tua en nuam hi manin a, a filter hih sungah filter om in a, hih hong nin tua i hon ding tak ciangin a, hih sungah set, sungah na i sep ding pongpong ciang a lauhuai lo ding a hiah switch ci in a mei a khakna mah tawh hiah teng a khat om, hih khak photphot ding. Tun hiah pangkang dai lian. In hih panin a i filter phel ni na. Ko a bang bal hiah screw tang nih om in. In ka filter uh bel a mun omna a kikoihna bel lem het kei na hiah. In hiah hih teng a zong filter hi in. Tampi tak in a filter i thuah tak ciang zong kithuah khial thei maw. In a filter khempeuh ah hih bang dan air flow ci in a thaltang khat om in a, a huih pai nading lam a kawk hi. Ko a bang pen a huih pen a tung pan a hong lut suk in a, a nuai lam a kimut suk ahih manin a hih in a, a nuai a kawk kul. In pawlkhat ten a, a lehlam a thuah thei. Tua ahih manin a, na sep ding za sem thei lo. Tun hih teng bang en le hang hiah sik om in a, sik in a nuai pan a na na dom suak ta ve, huih hong kimut tak ciang a. In a lehlam bang hih tak ciang pen a hoih ding za hoih lo, a hat ding za hat lo thei. Ci hi in a, hih filter zong pen nin lo thei ahih manin a, hih filter a na bing gige khawng hih khak ding cih khat zong tua i kidop ding. Tua zong check ding hi maw, a vot loh tak ciangin a. Hih pi pen a blower. Hih pi pen a huih, inn sunga huih i ngah kim theih nading, khan a huih i ngah kim theih nading na hih pangkapi maw. Hih pen blower fan kici in a. Hih pen sa ta leh vot ta leh a kipei den. Hih sungah pangkapi ci mai ni. Fan pi om hi in a, vot ta leh sa ta leh hih kipei den hi in a, hih kipei kei leh pen inn sungah huih vot huih sa a kingah lo ding hi pah hi maw. In tua hih a kipei hiam kipei kei hiam cih pen AC vot loh tak ciang tua i et hamtang ding. Hih kipei kei leh pen kilamdang lo ding. Vot thei lo ding, sa thei lo ding hi. A vot lohna hangin thermostat en, thermostat hoih. Tua ciangin a inn sunga, garage sunga a pangkapi kipei hiam, kipei kei hiam tua en, a pangkapi zong kipei, a filter zong en, a filter zong siang, a filter zong hoih, a huih, a thaltang kawkna zong man. Tua ciangin a tua lamtang a hoih hi ta in a, tun tua leh inn pua setpi kipei hiam tua i et kul ding. Inn pua setpi kipei kei leh pen a set in a na sem thei lo, a vot zo lo ding hi pah. In Tua bang pen ka setpi uh pen hiah a lui mahmah hi inah, Root brand te hi inah, SEER bang zong 10 SEER hi. Tun America diakdiak inah hih Tulsa, Oklahoma kim ahi zong khualumna gamte pen SEER rating a tawm pen 14 hi nuai kan pen thuk khuan om nawn lo, zat khuan om nawn lo ci hi inah, set bel, Pasian hehpihna tawh kipeipei lai, lui bel lui peuhmah ta. Inah hih set bang kuma kibawl hiam, tan bangzah hiam ci i theih nop le zong hiah et dan tawh phat hong hilh nuam ing inah, hih en le hang inah hiah a brand zong om pah inah hiah Root air conditioner kici inah model number hiah UAKA hi inah hiah bem 48 kici inah, tan khat tak ciang inah BTU 12,000 hi inah, 12 a zah hi pah lel. 12 mun khat, 12 mun nih, 24, tan nih bang ahi le 24, tan thum ahi le 36, tan thum le lang ahi le 42, tan li ahi le 48, 12 mun li, 48 hi in hih bang pen tan li cihna hi. In hih teng bang a kibawl kum kithoh linlian inah June kha 1999 kum hi inah, 99 ci leng inah 2009, 2019 hi leh kum 23 bang a sawt, kum 23 bang a khan hi ta hi maw hih pen. In, tu ciang dong bel hoih lai. Hi in cin, hih tawh kisai inah a kipei hiam, a kipei kei hiam ci i et kul inah tun hiah hih teng bang a pen a fan hong kipei hi limlim ta. Tua ciang inah hih tengah hih condenser pen nam nih om inah a setna a sem hi, hih a tungah pen a kipei fan om inah, tua ciang inah hih lamah compressor cih khat om inah tua gelin na a sem hi inah. Hih fan inah pen bang sem hiam cih leh huih vot, hih freon line inn sung pana evaporator pana hong pai teng hiah copper line nih om inah hiah. Hih pen low side kici in, hih pen high side ci in, a neu zaw pen high, a neu zaw pen pressure tam zaw, a gol zaw pen pressure tawm zaw. Hi inah a neu hi a gol zaw pen vot ahih man inah a khanpu cingsang vot zaw ahih man inah hih pen tui a bang khat loh nang, tui suak loh nang inah kituam cip hi inah a sa lut kik loh nang a. Tua hi in hih tengah lut inah hiah compressor sungah va lut in compressor deih taka a huih teng cipsak inah tua teng pen hih a kual pang tengah a vial hi inah tua a sa teng, inn sungah a sa teng a kikhaihkhia, a kimutkhia hi inah, na peuhpeuh a sa, an ahi zong bang ahi zong a sa i votsak nop tak ciang pangka tawh i mut, i huih tawh i mut dan pian inah hih zong pen a sa khin baih nang a hih pangka pi inah a sa teng hupkhia. Hih pana huih vot teng hih pana lut inah tua lam pana tua teng kimut in hiah a sa hong paikhia hi inah. I set in na sem maw sem lo ci i theih nop leh hih tengah i khut va koih le hang hong lum hiuhiu ding ei ve. Hong lum hiuhiu le pen hih pen inah na sem cihna hi photphot. Hong lum kei a, a pualam ah zong 90, hih tengah hong pusuak zong 90 mah ahih leh bel kilamdang lo cihna hi inah, a pangka kipei pongpong hi inah hiah a sungah compressor na sem lo cihna hi pah hi. Tua ciang hih teng kipei maw kipei lo, hih pen bel inn pua set kici inah, outdoor unit kici inah, condenser ci inah buppi in kigen inah, ahi a pangka lian gen ding hi leh condenser fan kici inah, den ciang zong phel ni inah hih sungah compressor om in tua zong den ciang video tawh lak lai ni in tua ciang inah hih a hahna, hih pi pen leivui ahi zong pat ahi zong bang ahi zong nin tampi tak pen hiah kihup mawk ahi ciangah hih tengah nin tampi tak bang inah tua man inah mi tampi tak tenah hih a hah ding lam kithei lo maw. Nin thei lua ahi ciangah khuakhal pi a laitaka, khuakhal mahmah laitaka puanzapi silh mah a bang kei. Tua ciah vot thei mahmah lo hi mai inah hih pen a sa kikhaihkhiatna hi man inah hih kim teng khempeuh pen a sian a pualam peuhmah a sian sitset kul tua hi leh huih sa teng pen taikhia ding cih thu hi in. Tua ciang tua pen lo den ciang inah tui tawh sawm ni inah sawp dan zong lak ni inah, tua khat zong hih nuam lai ing. Tua ciang inah safety tawh kisai tawm khat zong gen lai ni inah, hih tengah en le hang inah, a fuse, hiah maximum fuse or circuit breaker size kici inah 50, 50. Tua ciang minimum fuse circuit breaker size pen 35 hi inah. Hiah 50 sanga tamzaw maximum 50 ci ei cianga. In hih sungah compressor le fan in a na sem in tuate in a meitha pen 50 sanga tamzaw a zat le pen a man nawn lo om hi ta. Tua manin ah tua a zat peuhmah le a kikhaktan dingin ah fuse 50 ciang i koih kul, tua sanga tamzaw hi leh Tuate na khaktan zo lo ding ahih manin ah hih sungah sette pen kang thei ding. Hi in ah tua ahi hi a om hiam om kei hiam tua khat zong, safety in ah tua khat zong en kawm ni maw. In hih pi pen a meitha hi hong pai hi in ah. Hih pan hong pai hi in ah. In hih pen disconnect box kici in ah fuse pen hi a om. In hih pen i kaih ding tak ciangin ah hih thei leh khedap, hih bang dan in ah rubber mah tawh, dat lai lo ding ci mai ni. I pumpi pan a mei a pai leh zong a kilaihsuak lo ding hih bang dan rubber nam thuah ding, khedap thuah lopi a din loh ding tua khat. Tua kigen nuam hang in a safety. Tua hi in ah a pongpong in ah hih condenser na i sep dik tak ciangin ah zong hih pen i mei, hih mei pen i lakkhiat hamtang ding, i kaihkhiat hamtang ding tua khat kitheisak nuam hang. In ah hua teng ah 50 ci-in hih teng ah zong en le hang in ah 50, amp 50 mah kici maw. Tua hi tak ciangin ah hih pen ahi ding zah lian kikoih thei. In 50 sang a tam zaw kikoih thei lo, gentehna in ah 50 i muh kei a 45 i muh leh zong 45 om leh zong 45 thuah theih, 40 zong thuah theih. In hua teng ah 35 minimum ci ahih manin ah 35 nuai i thuah leh bel hih breaker hih fuse pen hong kitat pahpah ding, kisia pahpah ding cihna hi mai. Tua hi in ah 35 le 50 kikal fuse i thuahna kha leh a lem thei ding thu hi. In hih teng ah na i sep ding pongpong ciang hih pen lakkhiat ding hi in ah, hih zong bel nam nih a kithuah thei hi in ah, hih lam a kithuah thei zong om, hih lam in ah luah leh thuah leng zong kingah. A hiang hih dan in ah leh thuah leng pen a mei pai lo ding. Hih pen compressor kici maw. In ah compressor hi ah, khui evaporator hua inn sung pan a setpi pan a hiang kileh kei ken ah hiah. Hiang tawn in ah hiang lut. In hih sungah gas teng pen teihtak a kicipsak in ah kicompress in ah hih pan a a sa a khauh mahmah, pressure khauh mahmah hiang pai. Hiang pai in ah hih buppi ah a kizel kawikawi, kizel kawikawi hi in ah, tua a kikhingsak hi maw. Tun hih teng bang a en le hang in ah nitci tak a nin hi mai ven mu hi a. Hihte pen bel amah puan tawh kitun hi ta hi ve, tua hi ciang a. Tua bang zong a kisawp loh kum nih bang pha ta hi ciang a. Hih teng pen bel nin cip in ah. Hih a nin nengnengte hang a pen, inn sunga aircon in ah na sep theih ding zang a za sem lo. A sa paikhiat theih ding za paikhia lo ahih manin ah meitha tam bei zaw ding hi pah. In meitha i phattuamsak nop a leh hihte pen kum khat khat vei peuhmah nisapi khuakhal hun a tun ma sawp ding maw tawh hah siang ding cih hi in ah, hih zong tawm khat phel nin ding ciangin ah a kap dan a sawp siang dan khat zong tawm khat kihilh lai ni maw.